Selamat malam. Ya, angkat tangannya semua. Yeay. Woo. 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 Lautan tapi kolam kangkung. Banyak gadis hidupnya melalung. Gara-gara hidupnya melalung. Lama-lama anunya rebut buyung. Bukan lautan, tapi kolam bebek. Beli tepung untuk buat rempeyek. Gara-gara jalan-jalan jak mok kadek. Lampu mati, libak-libak nyelak. Dah. Jorok, jorok. Masa sampai cewek ngorang, jorok. Jorok, ah. Ah, wah, ternyata ada nama balik. Nah, sing yang penting ada nama balik niki contoh, tepuk tangan untuk semeton di jari kiri, Carang Sari di sini. Contoh orang-orang yang ikut melestarikan seni budaya Bali. Ah, yang sing ada penontonnya ke Bali. Tapi luar biasa. Kaping ajeng titiang swastiastu dumun niki ring para sesepuh niki. Nggih, kénten lah ibarat. Aduh. Kadang icén tidak memperkenalkan diri, dumun pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Wastan titiang I Madé Kalas. Wénten artiné niku. K A L A S. K Kalas, A anak, L luung, A anggon, S sentana. Kalas, Kalas anak luung anggon sentana. Nggih, ibu-ibu, bapak-bapak, sira perlu sentana, tiang siap. Tiang mantu cager niki, cager ngadep tanah. Sing seken niki cager. Tiang nak siap sing ada luwih kena nyentana, nyentana to luung satu. Ané paling utama nih, memperbaiki keturunan. Pasti itu yang ngalih sentana, pasti kalau ngalih perti sentana, pasti nak ngalih ngelak oka. Sadurung itu icén titiang atur pangastukaron pun. Om Swastiastu. Nah, nah. Kompak alit-alit né nuni, peh maro tiang kadriki. Né apa né, né si né mau tempat apa namanya, mau payas bagus sih, cara gogoh sih. Tuh né mau tepung kéné tuh kecari tuh. Tiang maro tiang kedokos mau payas, jangan nang kéné tidur. Kijo di, kijo no segak nih gitu. Tapi sing kéngkén kéné tepuk tangan untuk alit-alit driki dumun. Bani tampil nika contoh yang luar biasa. Yang sing anu kéné apa buin mangkin uyak né madan sosial media. Facebook, Instagram, Twitter, apa beda nona? WhatsApp. Wah, bang. Ada mobil apa dan game-game Mobile Legend, PUBG, bah. Tumbak saja pasti cara panak tiang. Maro semeng bengidang Facebook. Dundune mene. Tok, tok, tok. Bu, bu, Facebook, Facebook, Facebook. Lagi pis ya. Zaman sosial media masih gitu. Jadi booming nih Rejang Renteng di Badung nak booming saja Rejang Renteng. Apa aja karya cenik aja kene odalan aja pasti misi Rejang Renteng. Patuh cara kurenan tiang. Yé, muruk, muruk ke beli banjar, Pak. Muruk ke beli banjar. Uli jam 7 kanti jam 12 peteng. 1 jam aja muruk ben sisané ngitungan setelah kebaya. Kamu pengen kedek pasti betul itu. Ibu-ibu ada kedek pasti pengalaman saja gitu. Sanggul, sanggul apa? Mesanggul. Salon cén kelanggu. Kurenan tiang maro bangun mengidang latihan Rejang Renteng. Iya jakti. Maro bangun peceh nih mensentul mengidang latihan Rejang Renteng. Oh, kebon. Hidup langsung lagu Rejang Renteng. Ceklek ambil megorengan. Jemak penggorengané, pulang lengis goréngé, idupin komporné, pulang pepindangné, goréng, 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 lagu. Nyong nyeng nyong nyong nyeng nyong nyeng. Nyong nyeng nyong nyong nyeng nyong nyeng. Nyong nyeng nyong nyong nyeng. Yang barang asal seret gitu buat bilang. Mbok biasa tuh. Tuh mara ngonto, ping jelék bin ada. Ke pura nénén odalan nénén pura dalem nénén. Mandung apa sodan? Ke pura harus nyentrik, jani zaman nak nyentrik. Kamen songket 3 juta. Kebaya 1,5. Mekalung emas, megelang emas. Woi, mesanggul, mesandal pupis. Misi bokor sih. Bokoré kadén canang isi buat. Apa isi duur né? Ané sengsara, bin. Tiang apa banten né? Uli duri tiang ngoteng. Yang majalan apa api kéné teklak, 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 teklak. Sing nepuk celegong. Coba kena udah poloné. Kadén bu bangun ya. Sing HP jemak, foto jeglong ceklek. Upload Facebook. OMG, ini yang bikin aku jatuh gitu. Zaman jani. Bedik-bedik gitu, bedik-bedik gitu jani. Mara bangun OTW ke kamar mandi. Busut kamar mandi, OTW memasak. Suud memasak, OTW pulas biin gitu. Gitu gé zaman. Jadi makan nak kéweh serba kéweh jani. Zaman sumber ruwet jani makan ijo zaman jani ciul. Yul, saya ciul. Adi nyelonong pesu. Ada apa nih? Ada apa? Yé. Mik kena anggo ngomong nak kan? Yé, wawe, wawe. Nih, waduh, nama balik suwung orang anjing. Sing kéngkén. Wéh. Kadén cara kecap saos kadén né jelek, né jelek, né jelek. Jelek, jelek. Yé, wani bungut jadi. Né mai ke jelek. Ah. Wéh. Magending nak malu nak. Hah? Magending, misi magending. Heeh. Oh. Pang lebih meriah suasana, bangkitkan suasana magending. Oke. Oyong ibu, eh. Apa? Cara cacing uyah aja. Sebelum magending kita Gianyar bersatu. Odor, odor, odor. Sing, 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 sing. Cing, cing, igal di Badung, gelang ati ya tuh, ya. Sing, sing ada deh di Instagram, gram, bro. Instagram, Instagram. Badung bersatu. Odor, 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 odor. Di Badung sing ada gitu. Oh, sing ada gitu. Sing ada. Di Gianyar sing ada. Gara-gara. Ya, apa, Bang? Tapi panitia mula jahil-jahil. Engken. Gitu bisa. Siap sama. Tuh, agak sing mesti jorok-jorok tuh. Magending, ah. Gending. Gending, ya. Ah, sekarang gending nah. Lah. Magending. Weh. Adi gitu nih magending. Men kéngkén, ci ngorin cang magending. Cara cang busa. Kéngkén, tuh. Lagu magending. Magending. Ah, tuh. Lagu. Magending. Au, magending. Magending. Sing keco. Ketek pasang kampet nanti. Eh, kampet. Ada dangin tuh. Au. Wah, kita aku. Yé. Gitu anu, Ji. Magending, nah. Magending. Cara cang busan. Apa? Cakep magending. Oke, nah. Bukan lautan, tapi kolam kangkung. Ya, Ci, apa? Bukan lautan. Adi, Ci, bantu. Ané lén, ané lén. Ané lén. Nah, langsung besi-besi ya. Apa? Hei, maro berigi tadi cari guys. Yo, rasta parah, men. Jelepang, jelepang yén makita. Pesuang, pesuang apang jaen. Jelepang, jelepang yén makita. Pesuang, pesuang apang jaen. Jelepang, pesuang, pesuang, jelepang apang jaen. Jelepang, pesuang. Jelepang, pesuang, pesuang, jelepang apang jaen. Jelepang pesuang. Stop, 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 stop. Jadi stop. Magending to, jorok-jorok gitu, anak alit-alit biu mau balik. Maksudnya? Tuh, jelepang pesuang yén makita. Ah, makita. Yén makita, jelepang pesuang. Benar, Mbak? Jorok, tuh. Iya, nih jorok. Celepang pesuang. Inggih né rap cang malu. Kéngkén to. Iraga menyama cara mulak didipan, pang sing saut malahan nyelepang. Iraga menyama cara mulak didipan, pang sing saut malahan nyelepang. Itu orang ci. Apa artiné to? Artiné iraga menyama dini masemeton. Éngkén cara nak ngulak tipat. Kéngkén to? Pang sing saut raket iraga menyama to né paling utama. Raket iraga menyama. Ao. Patuh kén cara jani. Éngkén? Acara perpisahan KKN dari Warmadewa. Warmadewa. Luar biasa. Luar biasa. Melakukan kuliah kerja nyata di Carangsari. Untuk apa melakukan penelitian? Untuk apa melakukan? Untuk mensejahterakan rakyat Carangsari itu né paling utama dari mahasiswa to, Anci. Masa mensejahterakan? Iya, mensejahterakan melakukan penelitian, membagi-membagi ilmu to né, anu aja ada né pertanian. Ada né pertanian. Oh. Oh, numbak kayak di Bogo. Ah, nah, ada bibit-bibit sing nawang unduk gitu. Tapi luung dini, mara sanggra aja panitia, pih, luar biasa. Kéné tepuk tangan untuk panitia KKN ada Warmadewa. Tepuk tangan. Luar biasa. Giliran. Cepat né luar biasa. Cepat né luar biasa. Mara sanggra kan ini ajak cang negak. Mungkin. Tongos mapayas di belakang. Oh. Ada aksara ong. Ong apa? Ongkep. Kebus. Jenang cié. Nake ngencah. Éngkén? Mencelep ke WC. Éngkén? Ada aksara mang. Mang apa? Mangsit. Sisi gitu. Tepuk ci busan di WC. Éngkén? Wah, leh bersih WC ya. Ci, apa? Bersih. Bersih. Oh, wah, misi tanaman hias. Apa to? Ané gadang-gadang dekat. Lubutan ada. Tapi kamu bersyukur lu ada kamar mandi di Oh, luar biasa gitu to, Anci. Sing cara di gumin cang gitu. Kéngkén to? Wah, kan di mara kan celep WC kan. Oh. Wah, kéngkén cara di Taman Safari gitu. Kéngkén to? Wah, bek binatang, cara kawok-kawok, lapang, rong genap di situ. Ah, kéné cang ngigel sik, Ci. Kéngkén? Bén Déwa Ratu. Kéngkén? Seken né. Éngkén? Mara cang lagi ngencah, cang to mara balik cang sauh cang cedok sret. Di sini si yé, di sini si yé. Mengkéngkén? Yé boloh cedok. Betawang cang ci uli Bandung, uli dini ci. Bandung. Bumi Sugih Betawang. Bandung hebat. Win mara apa pin? Tepuk ci mara to, pasti ke dini to. Ané ngabang jaja to. Iya to. I-nya tadi Irai. Irai. Mbok Rai, dia lakon Mbok Rai to. Irai. Iya lakon. Oh, di belakang to. Nah, to mantan cang. Nah, yo ngajak cang main. Nyén? Yo Rai to. Mbok Rai? Iya. To mantan cang. Dan mau metunang. Gimana? Ini ada bang lakuran to ya. Oh. Oke. Bang lakuran nih ya nih Cim. Paro Cim. Wah, kayak kabar ya. Itu aja, Bet. Ingat Jayang gitu. Nyén to? Ci gitu aja. Paro? Nyén? Yo. Bidan. Aduh. Nah, kéngkén? Sida kita dah perkenalkan diri apa nama? Perkenalkan diri, nah, ini aja. Ngelang-ngelang ati jaja gumi ngigel mai. Ya. Ayo, Om Swastiastu. Ané kubu dini ki semangat. Man sogokan né, sané né, semangat sané. Bepok, bepok, bepok. Dangin-dangin nang kuang kompak. Dangin-dangin nang kuang kompak. Inggih, bawanin titiang malih pisan. Om Swastiastu. Inggih, puput Om Santi Santi. Santi Santi, Ci. Éngkén? Ci mau beler gini. Adi beler. Udah saut, Den. Ih, dingeh malu naé. Jani cang orang Om Santi Santi. Hah? Pang inget cang, mumpung cang inget, jani cang orang. Oh, adi yo gitu. Men daripada binyep, rasana binyep cang orang Om Santi Santi. Au yén cang malu nang mekat dan ini mekat, dasar kuliah cang ya. Sing mungkin sing dini sing ada ngalin. Oh, sing ada nang ngalin. Oh, pasti tegang. Apa buin benjang ada né madan Manadia. Manadia apa? Satu hari satu malam menginap. Ijo. Né di Prajapati. Ya, apa? Dia original. Inggih, pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Perkenalkan, wastan titiang Agus Kiul. Mémé ada, Ci. Adi ci kedék. Tekiul. Secara gelem-geleman ada. Ada artinya to kiul daripada adan, Ci. Ada aja keren kalas. Kalas. K. K. Kambing. Ini kambing. Las. Apa? Alas, kambing alas kéné bogoban. Cang, adan cang keren. Agus Kiul, Agus nama Bali to. Kiul. Kiul. K Y ul. K Y ul. Kinerja yang unggul artinya segala sesuatu yang saya lakukan pang niscaya berguna bagi orang lain. Gitu nih, utama. Kawan Ci. Ah, iya, ada Ci. Béh, patuh cang. Ini cang semangat ngaturin ayah. Oh, diapin hujan-hujan cang uli Gianyar mai. Hujan-hujan. Motor, oh. Wah, cang kéngkén Kadék. Ya pesu cang uli jumah cang kan. Ah? Cang aba motor nih. Aba motor. Oh, motor cangé motor BMW. B apa? BMW motor. Motor apa BMW? Mobil BMW? Eh, motor cang BMW masih ci kéngkén. Eh, takon ci dedané dini nak mobil to BMW to. Ah, nak motor cang BMW masih. Aduh. Ih, nak ada singkatné to masih. Apa? BMW. BMW. Bebek merah warnanya. Nang ci. Singkat ci to. Mau demen cang nak cang lah motor ci kéngkén. Apa ci Honda bebek? Apa cang Honda bebek? Uli jumah cang menegak motor kéngkén, pak hidup cang konti kotak malu. Ketek. Langsung starter cang tangan. Starter. Kéngkén to. Sing nyak hidup starter tangan. Epe cang hidup. Sing mau belar ci. Kéngkén. Yén bo sing nyak hidup starter tangan, starter kaki yang oh. Aci lengah adané. Cang lengah. Besekan limo sing idang nganggo. GP cang sereng, leklek batis. Ya. Weh, cing lalati, cing. Moné luwung nang panggung, apa sandal, mai? Di belakang nang cang sandal. Eh, cang jejeh, cang. Adi jejeh. Gampuan cang ngigel di Karangasem. Kéngkén. Tuh begini, apa ya nas apa cangé? Hah? Dia kéngkén Kadén Swallow rekané, Ci. Tuh, banget cuman penukar Swallow. Apa penukar Swallow? Yé? Ya Swallow tapi selem sih, barak sih. Sanglir lo. Tapi sing kéngkén. Kéngkén. Nah, sanglir nah ada artiné, anjing. Apa artiné? Yé, patuh cara slogan Indonesia. Kéngkén. Bhinneka Tunggal Ika. Apa? Diastur melé-melé raga tetep dadi besik. Oh, dadi besik, besikan kanan kiri sanglir masa gitu, coba. Oh, patuh. Kéngkén. Sanglir iki maksudnya? Ya, kurin sanglir. Yé, au yé nyak kiri kanan. Ya kiri kan kedua udah atas kiri. Bani alih nak penukaré mau ngigel banci ke Karangasem biin. Au. Cijo tuh. Hanya sana. Di belakang jang dari jauh jangan. Ah, hilang nyebin tadi selalu. Hilang ini nak bersugih-sugih. Nah, ini jangan. Nah. Sandal-sandal jangan ke mana-mana ya. Bah, di sandal aja mau pete. Hah? Ciri mau beler ini. Pasti hilang. Ya, eh. Semangat lagi kalau. Bos inya nganggo starter kaki? Hah? Bos inya nganggo starter kaki? Sing nyak starter kaki, starter anu beten tuh, slinger tuh. Oh, oh, slinger. Slinger cang motor cang. Tapi motor cang tuh slinger cang sebelum slinger cang dongkrak cang dua motor cang. Ah, harus keamanan. Dongkrak cang dua motor cang. Begitu? Langsung slinger cang. Slinger. Cebang. Enggal cik dini. Hah? Enggal cik dini. Gitu beli motor cik. Wah. Eh, cang nuju mah. Adi bisa. Mendongkrak sing metuuna engkén majalan. Cilang aja. Tuwun aja ora mara majalan. Anak mana sang motor, ci bungut, ci ngegas mara to. Eh, ci ada manas basang, ci ada. Ija ada unduk basang, ci panas. Basang, ci? Emang basang ci misi motor? Adi basang misi motor. Nah, motor cang gedeg, gedeg, gedeg. Gedeg, ucap ci gedeg, motor cangé sing gedeg. Tobo langsung tuun tas nih, kéné dongkrak ya kan? Dongkrak. Cecik. Eh, begitu. Langsung pengebut sama itu. Oh, no, no, no. Ah, apa artinya tuh? Iya. Gitu. Apa artinya? Wih, ini sing nawang. Apa tuh? BMW cang nyalip Ninja. Nuk kadén cie. Bobo ki BMW apa nyalip Ninja? Ninja parkir. Ah, Ninja parkir. BMW cang nyalip Ninja. Ninja parkir. Cup, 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 cup. Cup, cup. Sing nawang cang. Kok ketemu semangat cang, kok ngebut cang. Wah, wah. Lewat cang di. Yo. Di nungnung cang. Pas hujan nang di nungnung kan. Mau pas yo tuh. Bingung cang, pas semangat cang, lo suat. Mana kamu mau hujan nang buah bubulus lempek muan cang lah. Mau kedoan. Balik, Bang. Eh, balik. Iya. Cang balik. Oh, balik. Cang mati karena kena yé. Begitu? Oh, paling cang aget inget cang munyin mémén cang. Kéngkén. Eh, kéné mémén cang. Kéngkén tuh. Ning, ning, ija, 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 cening tersesat. Oh. Ingetan metakon di jalan ah, pang sing tersesat. Ah, bener. Oh, ada ditu bapak-bapak takon cang ya. Takon. Pas di warung itu kan. Oh. Pak, dijo niko, oh, balé Banjar Carang Sari, Pak. Sengkalo lagi. Adi Sengkalo? Nak kolok bakat takon cang. Eh, begitu, begitu? Saut yo. Ya, ya. Tapi yo nak kolok tuh nganggo yo alat pendengar tuh. Ah. Dingeh ya, dijo Banjar Carang Sari tuh. Ore tuh cang. Kayak gitu. Ci dadi cang lah. Nah, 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 nah. Ci dadi cang. Ah, ah. Cang dadi né kolok tuh. Ah. Swastiastu, Pak. Dija nika tiang rereh Banjar Carang Sari. Apa artinya? Lurus. Lurus. Pengkolan nun, nun, nun. Begitu? Apa artinya tuh? Balé Banjar Gedé. Balé Banjar Gedé. Kiri jalan. Kiri jalan. Oh, berarti ngerti cang, berarti ngedini lurus, gitu. Lurus. Jalan ngenunang. Balé Banjar Gedé, kiri jalan. Demen nanti jangan. Mau beres? Sing beres. Oh, udah beres. Ya, langsung cang masaut. Oh, iki apa, Ci? Apa dia tuh? Makasih, makasih, makasih. Itu kayaknya kadang di bensin, timpalnya di kunci. Wah, ya, baik, baik, gitu aja. Kadang cang mencampahi, nah ini tuh, nak kolok kadang ini. Ci beler, Ci. Langsung cang kabur main nang ini luar biasa. Oh. Apa bin acara KKN riki? KKN, aget masih bakat tongos. Aget masih bakat tongos. Kadang masih bakat tongos. Terus, terus telepon ya panitia. Ah. Ijo nih, play, ijo nih, ijo nih. Waduh, mau mulai uli malu nengan. Oh. Tapi luar biasa diriki, pemimpin-pemimpin diriki, jero bendesa, jero kelian sareng sami, sareng rauh riki untuk ngajegang seni budaya Bali ini sampun semua tuh titiang riki. Mau untuk memeriahkan acara. Tadi tepuk tangan, tadi jam Luar biasa. Jadi ngibur. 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 Yeh, ci sing jak cang. Liu ada nak bajang, san. Yeh. Kalau joh-joh negak. Ijo. Tuh, yo. Wih, tuh. Pane bale. Pembawa acara ya nih. Cén. Eh? Ah, cang ada ngerayu nih, Tono. Ada, Cén. Ane paling malu tuh. Nah, rayu nah. Ane baju merah tuh, nah. Onyang baju bara tuh. Hah? Onyang baju bara. Ih, saja. Sing ane malun-malun ento. Ane gigine misi kene itu tuh. Misi pagar tuh. Kami. Kami. Odor, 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 odor. Odor, odor. Eh, odor. Gigi maksudnya odor. Ami. Ami. Hey. Anugerah Musik Indonesia. Oh, malu. Lagu apa? Lagu apa? Eh, ada ya. Lagu romantis gini, Ron. Engkau gadisku yang cantik, coba lihat Aa di sini. Di sini ada aku yang sayang padamu. Engkau gadisku yang manis, coba lihat Aa di sini. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Iki itu lagunya. Maksudnya? Cicang tinggal aja. Cicang mana? Kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini. Di sini ada aku yang sayang padamu. Kau gadisku yang manis, coba lihat Aa di sini. Cobalah tengok daun dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Sing gitu. Sing lagune pelih. Apa? Tongos nih. Eh, rayu-rayu ane penyanyi Bali itu nah. Nyen. Ada ya, Bayu Gulem. Bayu Cuaca. Ah, Bayu Cuaca. Gulem. Bayu Cuaca. Nah, oh, karena maron aku mai yo. Begitu? Karena cuaca buruk sih mai. Pulang ini hujan. Ah, hujan hari ini. Bayu hujan. Nah, ci udah kayak ci. Hah? Ci udah kayak ci. Sing, ci kan ngening rayu. Oh. Can oleh. Ya, adi alo aja. Maksudnya? Ye, nek gumi pariwisata ini. Hah? Pang bisa mencontohkan yang baik dengan anak-anak. Ingat. Translate lagu cang aji bahasa Inggris. Adi bahasa Inggris. Ci kan digaet harus bisa, ci. Nah. Nah, nah. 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 Oke, satu buah lagu untuk Ami, lagu dari Bayu Cuaca yang berjudul Bayu KW. Ah. Bayu KW. Tunangan Purba. Eh, tadi tunangan Purba. Tunangan Langkah. Para Langkah Purba. Jeneng cik. Tunangan Langkah. Iya, iya. Eh, ini lagu nih. Iya. Kan ada jeneng wong. Ini kene tuh, beli. Ulang, ulang. Beli demen kinadi. Nah, ini tepuk tangan dulu. Semangat. Sing cara mantan beli, semengan pules kanti tengai. Iya, di pules. Jadi pules suruh jam gending. Eh, yén ci kar ngetés cang, bedik-bedik dah ini lantang-lantang. Cang melambah bahasa Inggris surin ci. Boleh. Nah, nah, nah. Nah, ulang, ulang. Di demen kenadi, semengan ngaénang beli kopi. Aku dong kita, Bang. Beli demen kenadi. I'm. Adi I'm, I'm, gén. Demen kan, oh, love, love. I'm love with you. Semang. Wéh, semang bahasa Bali. Oh. In the morning you make I'm coffee. Nih, gaya itu, odor, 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 odor. Lanjut, lanjut. Ciget baca yo. Sing cara mantan beli, semangat pula sing bangun-bangun. Lagi sing bangun-bangun. Kena kejang. Apa bahasa Inggris sing bangun-bangun? Artiang, artiang, kolon betul. Sing bangun-bangun, no up, up. Sing bangun-bangun. Sing bangun-bangun. Not. Not. Apa not? Hah? Apa not? Pusing. Pusing. Hah? Not, not, not. Not like my second girl. Wéh, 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 apa aja? Hah? Not like my second girl. Adi second girl nih? Men mantan. Mantan. Oh, mantan, bo. Bo, bo. Yén mantan cang apa? Kan bekas cewek. Bekas cewek. Bekas second cewek, girl, second girl. Kadén ci apa nah, eh? Nah, sing kéngkén. Not like my second girl. In the morning sleeping until bed. Wéh, adi jak bangké lah. Men cara bangun-bangun sih bangké pulone lho. Men sing bangun-bangun, bangké. Ini jadi, ini jadi. Ini. Sing taén nyampah. Niper cleaning service. Wah. Ci, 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 mulih Gianyar, ci. Eh, keneng nah, eh. Ao, kéngkén. Sing taén nyampat, lek, lek. Noti cleaning service. Eh, cleaning service tuh ngudiang gaéné nyampat, ngepel, patuh. Iya, iya. Nah, ini jani. Iya. Sing taén mandi. Niper ngelondri. Wah! Iya, ci, nah. Lek-lek ati, udah dia nalen balik. Eh, cang matakon ya, ci. Eh, ci, kuda cuma bahasa Inggris. Ci telu, eh. Telung dasa. Huh, telung dasa? Oh, timpalnya ci kutus, soalnya. Kutus apa? Kutus puluh. Beler ci berarti. Sing taén manting. Niper ngelondri, bener, bo? Adi, nak ngelondri ngudiang gaéné. Manting. Patuh. Nah. Né jani né bisa jani. Bisa. Sing taén nyampat. Sing taén nyampat, suba bisa. Eh, bo. Sing taén manting. Niper ngelondri. Oh, bo. Nah, né jani. Sing taén nyakan. Nep. Nah. Nah. Niper mangkuki. Aduh, mangkuki. Sing taén nyakan atau sing taén memasak? Oh, bo. Masak apa? Ku. Ku. Yén memasak? Masak. Mangkuki. Biasa, biasa. Nih, rep, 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 rep. langsung rap. Dibi beli sing mulih. Mau jalan. Jalan. Kena-kena jangan, Ben. Yesterday. Ibi beli sing mulih, ibi yesterday. Yesterday? Yesterday. Yesterday? Ketoprak. Ibi beli sing mulih. Yesterday, I'm not back home because ngerain. Iya, ngerain. Engké. Aduh, yol, yol. Engké apa ci mara? Mahujanan. Hujan apa bahasa Inggris né? Lain. Mahujanan, marainan. Oh. Yén halo kéto né. Ruwet-ruwet ci, to ngarang-ngarang léklék bahasa Inggris timpal orin. Mantap, Pak, dunia pariwisata. Benar, Pak, dunia pariwisata. Iya. Tapi ci ajiang masih cang bedik, cang mara belajar bahasa Inggris. Oh, ci mara belajar bahasa Inggris. Oh. Ci bener, ci. Adi bener. Bahasa Inggris to luung, Ci. Ih, luung. Sing mungkin. Adi sing bahasa Bali né paling luung. Benar, bahasa Bali, bahasa ibu to sing dadi raga onsap ja bahasa Bali niki éling pesan untuk alit-alit. Iraga sareng sami harus melestarikan ané madan bahasa Bali. Karena bahasa Bali adalah bahasa paling efisien, lebih efisien daripada bahasa Inggris. Maksud ci? Contoh. Kéngkén. Takon caci. Kéngkén. Yang bahasa Inggris né muka saya jatuh ke depan. My face falling in the front. Wah, nah, ribet. Yén bahasa Bali kan ribet masih. Adi, oh? Oh, tenas tiang ulung ke muka. Ah, sing. Kéngkén. Lén. Apa bahasa Bali né? Halo. Apa? Mekakep. Mekakep. Oh, mekakep. Nah, yén tenas tiang ulung ke belakang, bahasa Indonesia né kepala saya jatuh ke belakang. Bahasa Inggris né? My head falling in the back. Ijané to ruwet né bahasa Bali. Menggeledak. Adi menggeledak. Oh, ci urung ke belakang aja menggeledak dah, ci. Ada dia aluh-aluh sih. Nah, ini jadi bahasa. Kéngkén. Saya hampir jatuh. Ah, I'm wanna falling. Ah, bahasa Inggris. Ribet. Adi ribet. Ya, bahasa Bali né ben anu. Apa? Nengel. Ijo cuma bahasa gitu, bahasa hebat tuh. Saja nengel. Jadi, ini ngibur, Bong. Ngibur suba. Jadi, ci ngawag-ngawag, ci busan magending. Yén kéné luungan ajak penyanyi sekenang. Oh, ben ajak penyanyi. Nyamo ajak penyanyi ben besik. Nyén. Ijek Sherly, ci kéngkén. Sherly. Ya, ajak nyamo ben besik. Ayo, kita nunas tepuk tangan dari Ida Dané semeton di sareng sami. Ayo, mari kita sambut. Inilah artis Bali yang tentunya berasal dari Bali dan tentunya adalah orang Bali. Ya, kita sambut Gék Sherly. Ya, nyambung. Odor, odor, odor. Apa odor?